Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga anghelo at tagabengget. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Jenny Batalya, Jasmine Rivera, Chofilo Cabael, ken Julie. Anak ko ada Jonathan, J. Linger, Jessa Jean, kakabsat ko ada Noble, Noemi, Noli, Nemalin. Kan gagayam ko ada Francisca, Bailin, Rose, Berna. Kastamat ni Inang Idot kan Mama Lisa from Nerissa Andres ti Santa Rosa, Abulog, Cagayan Valley. Lakay ko ani Reynaldo Jose, apok ada JC, Ayan Jester kan Daisy Jen, Jose ti Subol, Asingan, Pangasinan from Josephine Jose. Kakabsat ko ada Kidlin, Kid, Ann Obinya, Auntie Helen, Rodi, Joanna Baksa, Tibantay Solana, Cagayan from Madeline Milo. TP Boys Tilapas Abra, isuda Boss Ronald kan James Ambuyat, Aga Belisario, Josel Eduarte, Vincent Ariota kan Leonard Eduarte from Jusel. Barrientos Family, Marlene kan Lando Barrientos, kakabsat ko, kastamot ni Auntie Virgie ti Kawayan Isabella from Marlon Barrientos. Makablaawan pa iti Delphine Family, Daayla May Joan, Gian Alea Faye kan Joselito Galapon, Tibugnay Jadine Nueva Vizcaya from Ana Delphine ti Singapore. Shout out kada Luz Viminda Ulidan, Melanie Rombawa, William Bolosan Sr. kan Lay Nikki Alejo.
Kasinsin ko ada Riza Marcos kan Kimberly Primero ti Aurora from Raquel Paras ti Hong Kong. Nanay Norbs kan Eileen Damaso from Joel Damaso. Shout out kada Princess Silona Jane Abalos kan Nati Agustin. Happy birthday kanibayaw ko ani Norman Ganancial dita Dinalungan Aurora from Asterio Rosario Jr. Apok ada Pate, Audrey, Gwyneth, Aaron ti San Juan Quezon Isabela from Juliet Sugitan. Makablaawan pay ni Ronalyn Medina kastamot ni Arlene Medina from Gracias. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Angelo. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo. Ilingad na klangan itinagan nga Angelo at taga Benguet. Dito'y lugar mi kay kayat may adengdenggan dagiti maidram-drama apadas ti biag, babaan iti Ferds Caballero YouTube channel. Daytoy ti kanayon ko amang mangeg adengdenggan ni baket ko, uray madama nga agtrab-trabaho iti balay mi. Dua dagiti anak mi manang, may sa babae kan lalaki. Kayat kumet nga ibinglay daytoy padas ko nga imbilang kon at tugot iti dana ti biag ko. Nagsapa ka na nakaluto, Laura? Tano masapa tayo nga agarmusar. Narigatan numala daw dagiti ubing iti klase da. Katayan da nga rudan nga eh. Adada payla iti silid da, taagmurmuray da siguro. Riniing ko ida itayan. Apay nga minaya solsolwam ti trabaho. Riingam amasapa ni Joanne, tapno tulungan na ka amang isagana iti armusar. Bay amon, kaasimat. Ang mga nunapuyatan ang nagrepaso idirabi eh. Ruamom tumot nga min ida saan nga aggunay. Anya kalakit din aya. Husto daytan. Ala, agtugaw ka ditan, tagar mo sartayon. Nakasaganan dagiti balon nyo. Adamot ten snacks yu dita. Thank you, Mommy. Mami, ang mga nalipatang main kabil di bag ko ti water bottle ko. Naikabil kon. Oray ni manang mo, adamot ten. Ala, agawaan nyo ti mangan tapno saan kayo amaladaw iti school yu. Ni daddy nga eh. Agsuksukatan Nagbayag kayon tumot ngamin nga umay sumango amangan, iso nga imunan. Nagpulis kami pa yung amin, Mami. Sige kit din. Tapno makapan kayo ni J. Skulyo. Alan, Jeff, ibusa mo na itakan kanam. Ang mga numala daw tangag paiso. Laura, mapanak mo ito na dyan opisina. Sige, nakasaganan ti merienda inton madamdama. Apay pati siya katin sa ganaam. Kakaisuna ang nagaramidak iti sandwich abalon dagiti anak mo. Di inlakam kamutan. Sika talaga. Di ka nga rin agbambanog dito'y balay, ha? Ang mga no di kantuman makataltalnan. Laglagi pa mamaiparit kan ka tinalabas sa panagbannog. Wan ka di nakpagdanagan. Awan mo ti ado at trabaho ti balay. Anya nga awan kat kuti ka ako ti ditoy. Bayam nga minadagita anak mo tagtrabaho ditoy inton sumangpot da. Pampaninuyam tumot nga binida. Alakit din, mapankan. Amangan no sa dino manan ti pagturungan ti saritaan ta. Alang arod. Innakon, bakit?
Daddy, apay nakapulos kayo? Kunak man no saan kayo amapan ita iji office yo? Follow-up check-up ita ni mami yo iti doktor na, Joanne. May pibusan dagiti tumtumaran na nga agas. Ang mga no da mabaliwan nga reseta dakin kuana. Kasta ka di, Daddy? Mabayag kayo ka di iti ayan ti doktor? Depende anak ko. Tsaka muna do ti pasyente ti doktor ni mamim ita. Kaya noon niya nga oras sa sumangput iti clinic na. Apay aya? Mga no pangal daw ton, katawan kayo pa'y ka ni Mami. Awan lunch mi ka ni ading ko. Ato mo ti maluto iti ref. Agluto kanton iti sidain nyo ka ni ading mo. At apay mo siguro na bati ngayon na po iti nagarmusar tayo. Jack mata mo ti agluto, Daddy. Daitan, ti bagbagak ka na kayo anak ko. Masapula sursurwam ti agluto. Kastamot ti daduma pa ya trabaho dito balay. Tapna mong tararamidam, no da kayo lang iti adim ti mabati ditoy. Kas ita, tadapapanan mi ka ni mamim. Daddy. Sursurwam dagiti trabaho dito'y balay, Joanne. Oray ni ading mo, isurumat. Diyo pa'y amumot ngayon nawan tinanganan nyo. Saan nga agnanayon ani mami iti agaramid ka dagiti trabaho dito'y balay, anak? Amuyumot nga ada sakit na, saan ka di? Daddy. Iso asapay lang kumata dong magkakanya. Hanya ka di ba nun ti pagdindinis ko ti ranyo di ta nga agamaya. Bilbili na klang ni Joanne nga isunton ta agluto iti sidain dahinton aldaw. No, maladaw tabi lang ang sumangpat. Ngam ko na nakit din na kanaan mo ta agluto. Agpay sumat ngamin, Mami. Makitam Laura? Makitam ti bunga ti panang pampanoy-noy mo kadagiti anak mo. Awa na pulos na muda at trabaho dito'y balay. Agpadadang agkabsat. Angelo, halakay. Husto ka din dayta. Saan a problema dayta? Tanaluto kunti si daan dagiti anak ta intun aldaw. Anya? Madilang arudon teriknam nagluto ka pa'y laeng? Tapno da ka nang dagiti anak ta numala daw ta nga agawid. Ay, malal. Mapantang arudan. Tapno masapa tayo di klinik ti doktor mo. Agbati kayon dito'y, Joanne. Ringam to ni ading po inton madamdama, taagar mo sartumutan. Wan, Mami. Napalalo ti kinasingpat ti asawak manang Emmy. Uray adarikrik naan na, di napulos itulok nga agtrabaho dagiti anak mi ijabalay. Banag apagluksawak unay. Ti kayat ko kumamanang, aging gaan na sa papay, kat masursuron dagiti anak mi ti agtagibalay. Ngam ko namot ni Laura nga asawak, a makasursuro dan tumatlaang kano. Arig na isubo na, wano iyawat na amin akasapulan da. Awan kumamot ti parikot iti daytamanang, no nasalon at ti asawak. Ngam ada sakit iti puso ni Laura. Iso ano mabalin, jak kayat nga agbannog, gaputa maiparit unay dayta kenkwana. Nagtultuloy nga rod ti kasta nga aramid ti asawak manang. Nang runa, ket jak mat mabanbantayan, taagtrab-trabaho aket nga rod. Mami, nakita yung ka-DJP uniform ko. Masapul ko nga inton bigat. Aday di cabinet mo anak ko. Jakmat makita, Mami. Pakibirok yun tuman laangan. Ay uwan, bayamon ta siya kunti mangisagana. Ni manang munghay, anya teraramidan na. Nakaturog mo't, Mami.
Mga no nabannog ang nagapu ije skulyo. Ala, umunakan nga agmerienda, Jeff. Madamdaman to ni manang mo. Anya ti merienda, mami? Ada burger nga inaramid ko. Anya ti kayat mo nga inuman? Oray Diyos langan, mami. Ngam na imas kumangay na dakadwa na fries ti burger. Kasta ay anak. O sige nga Rod, ta isarunok ton ti fries apaman ang makaluto ak. Thank you, mami. I love you. I love you mo't anak. Mala, mangan ka nga Rodan. Kumusta ti Riknam, Laura? Nasaya at matlakay. Di na ka di pagdanagan. Amang ano nagbannog ka man na iti husto, ha? Tinumar mo ka di matlang dagiti agas mo iti husto nga oras. Wen. Nasaya at mat nga rod no kasta. An nadam ti bagim. Amumot a delikado ti sakit mo. Traidor da ita. Diyak kayat nga dadagas a mapasamak kan ka. Awan ti dakas a mapasamak kanyak. Saan nga itulok ti Diyos dayta? Amuna no kasano ti kinapatagyo kanyak. Iso adi na itulok, amapukawak kada kayo. Diyak lakit da amuna niya ti mapasamak kada kami kadagita anak ta. Iti kanitong adadagas sa mapasamak kan ka. Iso apang nga asim, tadi mo aramidan ti maiparit kan ka. Ipatpatag ka unay, Laura. Ipatpatag ka matunay. Uray dagiti anak ta. Da kayo ti mang pakpakirid kanyak, tapno labanak ti sakit ko. Rumbang laeng. Adupay ta arapaap ta para kadagita anak ta. Kayat ko matunoy ta adwa dagita nga arapaap ta. Kayat ko may matangan tapay ti panagbaligi dagita anak ta intundom tang ti aldaw. Mapasamak dayta, amok. Agdeden na tayo pa'y iti mabayag, lakay. Daddy, apa nagsapa rining na kami kanimanang Joan? Kaya't ko kumapay ti maturog tawan mat klase ita. Ngamin, Domingo. Wan nga Rod, Daddy. Ada ka di papanan tayo? Wen, mapantayo makimisa inton madamdama. Kalpasan na, ipasyar tayo mo't ni mami yo. Iti kasta, makaaliwak sa imot. Sana kanayon nga dalatan dito'y balay. Ay, kayat ko dayta, Daddy. Oray siyak, Daddy. Kaya't kumutagpasyar ita Domingo. Iso nga Rod, ariniing kayo anasapa. Tapno matulungan nyo pa ni mami yung agidalimanak dito'y balay sakbay arumwar tayo. Ha? Anya nga'y taramidan mi, Daddy? Kalpasan na makaluto ni mami yo, kat makapamigat tayon. Sika Jeff, agsagad ka dita salas. Sika amat Joan, inawam dagiti pinggan ananganan tayo. Pag inanain nyo ni mami yo, sakbay amapan tayo makimisa. Oh, apay nga di kay agtagtagari. At ka din na ibaga ka di yo nagustuhan? Daddy, saan mi matasikod nga aramidan dagita nga ibagbagayo? Wan nga Rod, Daddy. Kan may sana kayat ni Mami apakibiyangan mi dagiti trabaho dito'y balay. Anak ko, dumngeg kayo anaimbag. Sa balin di sitwasyon ita. Amo yung agpadpada nga da sakit ti inayo. Kaya't yung kada ako maro tarikrik-nain na. Kaya't yung ay ti mabiit kat mapukaw tayo ni mami yo. Ay, sana, Daddy. Di mi kaya tapanawan na tayo ni Mami. Matlagayam. Iso nga ro datulungan nyo kadagiti trabaho dito'y balay. Tapno saan unay ang mabannog. Kat saan ang matrigger ti sakit na. Un, Daddy,
Sige, tulungan mi ni Mami. Ngam, isuro na kami, Daddy? Wan nga ro, Daddy. Amangan no kam malimot ti maaramid mi. Di kay agdaan anak ko, taalalayan kayo. Iti kasta, ininot ang masursuro yo ti rumbeng nga aramidan nyo. Lakay, anya tinapasamak. Apay adagiti ubing ti agar-aramid ka dagiti trabaho dito'y balay. Baybay am idatap na makasuro da. Saan ka da nagsayatakit kitain nga amo dati tumulong dito'y balay? Ngam lakay. Laura, sana da ka sa suruan dagiti anak ta ngagtrabaho dito'y o nagtibalay. Sana nas ka na si ka nga inadala ang tagar-aramid ka dagita. Nang runa kat adapay rekrik naam. Amangan no karkaro akmat nga agsakit, no sa anak nga agkuti dito'y balay. Katagunay kalataa. Ngambaya madagiti anak tati mga ramit kadagiti daddo mga obraan dito'y balay. Panawanan tapno makasursuro da. Saan nagnanayo na si kalatan da agungunay dito'y? Si kati makaam mo, ngam sigurado ka, asaan da agumura a pinagtrabaho mo ida? Anya kumaga po agumura da. Kat maysa, naawatan da no anya ti puntok. Kat naisuda pa'y amismo tinangibaga kanyak nga alalayak ida. Agat makita man, nagbiit da nakasursuro. Agyaman aklakay, talaga nalaing ka nga ama kadagiti anak ta. Kat si kamot ti dabes nga ina para kadakwada. Impagarup ko, nutubngaran nakmanan ti asawak, iti day di akanito manang Emi. Ngam naawatan na, no apay, amasapol nga isurok dagiti anak mi nga agtrabaho, iti unag ti balay, taadakat nga rod sa gubanit na. Nalaos mo ti ragsak ko, tamalaksid ang naawatan ti asawak ti kayat ko ang mapasamak, nalakapay ang nakasursuro dagiti anak ko iti trabaho iti unag ti balay. Amudan ti araramidan da, kat saanan ang masapol ang maibagapay kadakwada ti amin, sakbay nga agtignay da. Gapo iti dayta, nagtalinaed ang naragsak ken agkikinnaawatan kami asang kapamilya manang. Aging gaadimteng ti kanito, ana magbaliw iti amin. Naimat Joan nga anak ko to umawawag. Apay nga ta. Hello, Joan. Nakaawag ka matanak. Daddy! Joan, apay nga sangsangit ka. Anya tinapasamak. Daddy, anda kami dito ospital. Indaray mi dito ni Mami. Anya? Apay anak.
Anya tinapasamak ka ni mamim. Kalat-latan ang natalimaw daw ni Mami di balay. Naibaglaangan ta nakasangpot kamin ka ni ading ko nagkapoy di pagadalan. Hindi napasamak daw di ni Mami. Anya? Sige anak ko, umayak adagos dita ospital. Bakit? Amok amang mangagnak. Lumaban ka. Kasapulan da ka pa'y kadagiti anak ta. Di na kami kumapay pampanawan. Bakit? Pangaasim. Diyos ko, nakakaasiti lang at asawa ka. Nagaduti nakakapot kan kuana. Awan pa'y lang tipuot ng aging kaita. Numabalin Diyos ko. Diyak kumakayat ang mapukaw miti asawa ka. Namnoan niya ti pagayatam. Isuti masorot. Nasakit man na aklunan. No isuti pagayatam. Ikagumangaklunan, Diyos ko. Tilaan kindaw ko. Saan ko mga agregat ti asawa ka? No bilang ta saan pa'y anay tudi. Nagmulagat ni Laura. Laura, siyak na ito'y ni Angelo. Mangmangagnak ka di. Apay amat-matmatan nakmatlatan, Laura. Nagkinumanan ti asawa ka. Apay nga ta... Diyos ko, anya ti mapaspasamak. Laura? Nurse! Tulungan na kami! Nurse! Asikaswan niyo kumati asawak! Pang-aasiyo! Nurse! Daddy, pinanawan na tayo ni Mami. Kasano tayo pa ito, Daddy? Awan mo ito ni Mami. Naginanan ni Mami yung anak ko. Nadlaw ko kadagiti na palabas nga aldaw. Sa balin ti marikrik nana. Ngam ingkag kagumaan na latta. Asaan nga impadlaw. Nangruna kada kayong anak ni. Di na ngamin kaya't ni agdanag kayo kuana. Daddy. Tsak ninamnama akastoy ti mapasamak. Nakaragragsak kami ang nagsarsarita itirabi. Sakbay ang napasamak kan kuana ti kasyay.
Nagado ti arapaap na para kada kayong agkabsat. Daddy! Kaya't na ang makaturpos kayo iti panaghadan nyo. Kat agbalin to ang nasaya at ti masakbayan nyong agpadpada. Iso nga ituloy tayo dagiti sigod nga aramiden tayo. Iti sibibiyag pa iti inayo. Na may kawan tayong talakit din, Daddy. Pudnot ako ng anak ko. Dakkel to akawa tayo. Tanakasingsing pat kan naasikaso ti inayo. Tawanan ni Mami. Basta agsingsing pat kayo anak ko. Kat agadal kayo anaimbag para kan ni Mami yo. Itatanay tabo ng ti inayo. Mangrugi tayo ni ti baro nga agpang ti biyag tayo. Ngamnaskan nga agtali na idlat ta ni Mami yo iti puso tayo. Nagrigat mo tinti kastoy, Daddy. Makapaikawa talaga. Awanan ni Mami akanayon nga agururay iti dadateng tayo dito'y balay. Un nga rod manang. Awan ton ti mangi prepare iti merienda tayo. Kastamot tagluto iti naima sa kanin tayo. Dahil tatikanayon kung ay bagbaga kada kayo iti anak ko. Arumbang nga amuyo tagtrabaho dito'y balay. Tasaan arumbang nga amin na kanito. Kat mang namnama kayo iti inayo. Naimbaglaangan ta na isuro na kami, Daddy. Kakaasik ako maita mga ramid amin at trabaho day di Mami dito'y balay. Basta agtitinulong tayo, Joan, anak. Amo ka malasatan tayo dahito apan nubok adimtang kada tayo. Wan, Daddy, kat anadan nyo kumamot ti salunadyo. Saan min akayat ti maawanan iti may saman nga ipatpatag, Daddy. Un nga agpaiso, Daddy. Di na kami pampanawan, ha? Ipatpatag da ka unay, Daddy. Nakaring kamot gaya man, Daddy. Good morning. Nay, nagsapa kamot na nagriing anak ko. Anya da dyan nabanglo ang masayop ko. Armusar tayo, Daddy. Ha? Nakaluto akon. Isaamangan tayo mutan. Anya? Apay nga di nakriniing, Joan. Apay pala ang Daddy. Kabaalak mo tiagluto. Anya nga iti serbina asinurwan na kami sakbay apim mo say day di Mami. Naipasagapsap mo kanyak ti puntom idi, Daddy. Isa manipod binagaan na kami kani ading ko. Masapol asursuruan mi ti agtrabaho dito nagtibalay. Ingka gumaak mo ti din asinursuro ti agluto. Kanayon akaduak ni Mami tunggal agluto. Iso nakasursuro ak. Kasta ka di, anak. Sigurado ano sa dinumantayan ita ni Mamim.
Maragsakan lakit di ka pwede kasta agalad mo. Thank you, Daddy. Oh, apay nga giyaman ka kanyak anak. Ngamin, no di mo impapilit idi asursuruan mi ka ni ading ko ti agtrabaho dito nagtibalay. Awan ko mati amo mi aging gaita. Sigurado marigatan kami ka ni ading ko. Narigrigat nga min di dumakkel kayo, nga awan na pulos ti amuyo, anak ko. Iso amaragsakan anak mo't unay, tada nagdalanan ti panangisurok kada kayo. Kat day ta ti pagyamanak, Daddy. Ngamin, ingka gumaanda kami ngayon suro. Tano saan? Sigurado ang nakakaasi kami ita, taawanan day di mami. Daddy, Domingo mo tita. Saan tayo kadamapan makimisa? Akasitar aramiden tayo idi si bibiyag pay day di mami? Wan nga paiso, Daddy. Paikit din asaan anak ko. Mapan tayo makimisa. Kalpasan na, gumatang tayo iti pagsasangwan tayo. Tamapan tayo sa rungkaran ti tanam day di mami yo. Agpaiso, Daddy? Wen, anak. Sige, Daddy. Kaya't may dayta ka ni Jeff. Masapul at di Domingo amapan tayo sa rungkaran ti tanam ni mami. Wen, Joan. Tapno kasla dalat tayo ti sibay tayo day di mami yo. Saan narumbang alipatin tayo ti lagip na, nga oray awanin iti abiyag. Rumbang laeng nga agtalinaid iti puso tayo day di mami yo. Saan narumbang amapunas tinalaos apan ang ipatag tayo kankwana. Traidor ti sakit day di asawa, nga iso ti gapwanan ti ipupusay na manang Emmy. Sigud mo't ket din nga amok ang mapasamak ti kasjay. Iso nga ingka gumaak nga insagana dagiti anak ko, kan uray ti bagik. Ngam uray pay gayam kasano ti panagsaganam, saan analakang aklunan, gaputa kayarigan na nagtupak kanyak ti langit, iti daydi akan ito. Panagriknak kat kayarigak tinasinjan akan dila, nga ininot amarunrunaw, gapu iti ipupusay day di asawak. Naimbaglaengen, taadadagiti anak ko apangalalaak iti pigsa, kan kirad ti pakinakam manang. Isuda ti mangpatpatibker iti nakam ko, tapno agpatuloy ti biyagmi, iti laksid ti kaawanan day di silaw, ti pagtaengan mi. Itamanang babaan iti tulong ti namarswa, ininutan nga agsubsubli iti normal ti biyagmi nga agaama. Nang runa kat kabisadon dagiti anak ko ti masapul nga obraan da iti uneg ti balay. Isu asyak kas adigi ti pagtaengan, ipampamaysak mo ti agtrabaho, tapno maipaay ko ti amin akasapulan da, kat matungpal ti amin nga arapaap mi iti day di asawak para kadakwada. Daytoy ti pakasarita ak manang. Tuy pagayam mo, Anghelo. Pagayam ko nga Anghelo, makipaglading itak iti napasamak iti asawam. Kat maragsakan akmat ang makaam mo, anasayaatan ti kasasaad yo nga agama. Anaaklon yun nga awanan ti silaw ti pagtaengan nyo. Amin tayo matngamin kat agbanag ka ni patay. Isu na laeng, tasaan tayo ang makapaggigiddan. Pudno anasaem iti damo, ngam no maaklon tayo ti kinapudno, nga adda pagpatinggaan ti amin, nalakalaeng ti panag-move on.
Sapay kumata kanayon mo asalwadan ti bagim, taad dapay dagiti anak mo, amang namnamakan ka. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Mapunas dito'y lagi